Okay. Ang laki. Okay, lumapit dyan riyan, ha? Lah, ay. Kapag maghiwa, oh, hiwa na, maghawak? Oo, hawak. Takot man na. Hala, ay. Nakakatakot man. Ikaw na, hawak ka na? Ay, riyan, wag, walang papa mo rito, wag kang humawak yan. Delikado. Ikaw, Em, hawak ka. Ikaw, Emily. Hawak, Em. Ako na bayad. Sige. Oh. Pinta naman. Sige. Sige. Ito, kulang po doon. Doon ma'am, sa likod. Sige. Dito Pero okay. Hindi, naka-video yan yan. Ayun na. Dito ba, picturean niyo po dito. Sige ma'am, hawakan mo lang, upo ka lang. Sige po. Sige po, hawak. Sige po, hawak ma'am. Hawakan na lang. Kasi, babayaran na yan. Sige po, hawak sir. Oh, hawak Lapit, lang. lapit. Ah, galing. Ay, Hawak sir ka naman para hindi siya maano. Oh, pala siya mga bago. oh. Ah, galing. Ah, ang laki. Okay.